Vaatame lähemalt atribuuti class. Atribuuti class saame kasutada mitme elemendi korraga stiliseerimiseks. Näiteks on mul siin selles dokumendis 2 pealkirja ja 6 tekstilõiku. Ja kui ma nüüd sooviks muuta teise, 3. ja 5. tekstilõigu punaseks, ükskõik millisel põhjusel, siis loomulikult ma võin kirjutada siia B algusmärgendite sisse kõiki 3 kohta, et B style color red, B style color red ja B style color red. Aga kui ma mingi hetk otsustan, et ma soovin neid tekstilõike muuta hoopis siniseks, siis ma pean ka seda värvi hakkama muutma kõigis 3 kohas. Ja kui mul neid tekstilõikusid oleks juba mitusada ja pooled neist oleksid punased, siis ma pean hakkama juba rohkem kui 100 kohas seda värvi muutma. Ja selleks, et me saaksime seda protsessi lihtsustada enda jaoks ja muuta töökindlamaks, saame kasutada class atribuuti. Lisan teisele tekstilõigule atribuudi class ja kirjutan siia lihtsalt class võrdub jutumärgid ja jutumärkide sisse kirjutan selle class atribuudi väärtuse või nii-öelda nime. Lisan siia näiteks väärtus eriline. Ja sama klassi atribuudi lisan ka teistele lõikudele, mida ma soovin mingil moel muuta. 3. tekstilõigu sisse klass eriline ja 5. tekstilõigu sisse klass võrdub eriline. Ja nüüd ma saan neid tekstilõike muuta CSS-i kasutades. Selleks lähen dokumendi päisesse, kirjutan siia stiili elemendi, style, ja stiili elemendi sisse viitan sellele samale klassile. Klassile viitamiseks kõigepealt kirjutan punkti ja siis selle klassi nime, eriline. Seejärel loogsulud ja loogsulgude sisse see sama stiil, mida ma soovin kõikidele elementidele, mille klass on eriline, rakendada. Millist stiili ma soovin nendele elementidele rakendada. Hetkel soovin neid muuta punaseks. Kirjutan siia color, red ja semikoolon. Salvestan. Seesama fail on mul avatud siin brauseris. Uuendan. Ja nüüd ongi teine tekstilõik punane, 3. ja 5. punane. Kui ma soovin neid kõiki muuta siniseks, kirjutan siia red asemel blue, salvestan, uuendan ja kõik nad on sinised. Klassi atribuute saame kasutada ka koos container elementidega div ja span. Näiteks juhul, kui ma soovin, et siin pealkiri 2, 4. tekstilõik, 5. tekstilõik ja 6. tekstilõik, kõikide nende elementide taust oleks punast värvi, siis ma panen nad ühe div container elemendi sisse. Kirjutan siia div algusmärgendi, võtan selle lõpumärgendi, Ctrl X ja Ctrl V ja siia div algusmärgendi sisse lisan uue klassi. Näiteks klass ja panen selle klassi nimeks näiteks taustaga. Ja stiili all jällegi viitan sellele klassile punkt taustaga, loogsulud ja loogsulgude sisse taustavärv punane. Background color, koolon ja red. Salvestan, uuendan ja nüüd ongi sellel div klassi sees olevatel elementidel kõikidel taustavärv punast värvi. Lisan ka näiteks siia natukene vaba ruumi, padding, koolon, 10 pikslit. Salvestan, uuendan ja nüüd on siin ka natukene vaba ruumi teksti ja taustaserva vahepeal. Class atribuuti saame kasutada ka container elemendis span. Näiteks kui ma soovin, et iga teine tekstilõik oleks kuidagi esile tõstetud. Võib-olla mulle meeldivad paarisarvud ja sellepärast ma soovin, et sõnad teine, 4. ja 6. oleksid rohelist värvi. Siis ma lisan siia teine ette noolsulu, kirjutan span ja klassi nime, class võrdub ja näiteks klassi nimi on jällegi eriline. Ja kopeerin siit selle lõpumärgendi. Panen selle siia sõna teine lõppu. Ja kopeerin ka selle sama klassi sinna, kus ma seda veel soovin kasutada. 4. puhul ja 6. puhul. Ja samamoodi kopeerin lõpumärgendid. 4.
ja 6. Ja lisan nüüd dokumendi päisesse stiili alla viite sellele klassile. Ehk siis punkt, eriline, seejärel loogsulud ja loogsulgude sisse kirjutan color ja green. Salvestan, uuendan ja sõnad teine, 4 ja 6 on nüüd rohelist värvi. Elemendid võivad korraga omada ka mitut class atribuudi poolt määratud nime. Sellisel juhul eraldatakse need tühikutega. Näiteks kui mulle meeldib eriti sõna teine, siis ma lisan siia veel ka teise klassi nime eriline ja super. Ja lähen stiili alla, punkt, super ja ütlen, et kõik elemendid, millele on määratud klass super, nende taust oleks punast värvi. Background, color, colon ja red. Salvestan, uuendan ja näengi, et see teine on punast värvi taustaga ja ka rohelist värvi tekstiga.